Jotono media ni bisingtwi kaisa kobokmung. Chwng tini o jagao Maharani Chelagang amchaini Maharani Bazar ganao chwng kaisa meeting achuklaikha. Bwskang 29 March chini Gomti district ni kaisa mass gathering kotorma lukuthum panda khainani bagwi chwng oro achuklaikha. Oro jaga phaisok phaikha chini district president Sodagar Koloi, tei honorable MDC bo tong bono, tei bo David Murasing, phaisok phaikha chini oroni kwbangma district committee ni leaders rok tei bo MLA rok, EM rok phai tongo lamao. Tongphano chwng discussion paikha. Bahai khe chwng 29 tarik March o chwng chini oroni o at least 25,000 chwng Udaipur o kaisa jonosobha kotor khainani bagwi chwng planning nakha. Joto constituency o no chwng target bo rwkha, 4000, 5000, omo hai khe jotono block president no bo gosekha je borokni amchai o jate 4000, 3000 chanja je target tongmani no borok fill up khainai. Naharmung kaisa no chini bubagrani netritwe chwng bahai khe chini dophani je manthai rokno sanani thani o teibo kwrak phan bari rwmano, thansa no chwng teibo kwrak khai mano, omo no chini naharmung. Tani khe chwng jotono sai mano je bubagrani netritwe chini Tiprasani odhikar chini manthai chwng maya hwnkha khe kunu party, kunu neta omono chwngno adai khai rwmaya. Omo chwng sio. Hani bagwino chwng tabok chini Gomti district o bo haino chwng kaisa kotorma first chini Gomti ni Tipra Motha ni kaisa rally wngnani thang tongo. Chwng omono success khailainai, success khainani bagwi lukurokno kobogo. Jotono tini ni simi kami kami amchai amchai chini je Gomti district o chini Tipra Motha tongnai, TWF tongnai, YTF tongnai, jotono tini ni simi lamawi samung tangnani bagwi tini kok bo salaikha, borok teibo tangnai. Hingke o jaga o chini district president bo tini ni meeting no twiwi kok sasthwng. Hambai. Belai kheno hambai joto press media rokno. Tini 12 tarik March 2025, chini Honorable CM sir, TTADC ni, boni upostito joto amchaini block president, TWF ni netritwo, YTF ni netritwo, je chini warriors tongnai rok, jotono upostito chwng tini kaisa kokchap panda achukkha. Bwskang phainai 29 tarik March 2025 o kaisa Gomoti district level chwng kaisa mass gathering program khaina thang tongo Udaipur town o. O kokchap pandani bisingtwi chwng kahamno kaisa response mankha chini block level ni netritwo rokni bisingtwi. Asa khlaio chini o mass gathering program chini borok kwbangni bisingtwi grand successful wngnai hwnwi, ebong chini Maharajani netritwe agami dino chini Tiprasani je hamkrai, chwng je Tipra Accord khaimani chini TTADC no taibo chwngsacha khlai tisanani chwng je swmai tangwi chwng je yapri semani chini agami dinni salo chwng obo successful khai manani hwnwi. Kajei ang obono koboknai chini joto amchaini takhuk tai bukhuk song phaidi chwng jotono 29 tarikni o pandao chwng jotono grand successful khailainai, jotono yak bai yak romwi chwng o pandao chwng phailainai, jotono no kobokmung narwgwi ani kok samani orono mwthakha, hambai.